Ik los net mijn hart voor abuse. Net voor jou use, net voor abuse, ja. Stuck in the Nile, sy raak nou dronk met die besties, sy is een sip away vanaf drankdial. Sy weet dat homie het aanbeweeg, hy is op die incline. Sy is in haar besties het shit, sy weet dat homie gaat haar naam decline. Sy het regret in that session, sy kan het nie deny. Nou los sy thirst strips, ek hoop dat sy weet almal gaan benefit, behalwe sy as het kom by jou woman se waarde. Hoe skade, hoe beter, die komies gaan crazy. Kom ek spaar data en end die debate. Sy kan die feminine time, sy moet direct. Kom ek include die discussion, real mesklins, ek kan het te shake. Ek bring die light in die safety, ek sit vir haar dier emotional spectrums. Staan vastig soos een rots dier emotional tantrums. Wees net a woman, ek teach al jou bad stuff. Dis hoekom sy het my op speed dial, maar ek's nooit available. Sy het ook emotional, al wat ek kan comprehend is die decimal. Baby, ek's met toe, maar sy kry nie my try mo.